TV Ubwansu bw'omugusi. Chumuligereria nakoretire gwika asensemo ya bomesici ase constituency ya bobasi ase na mutalire na ndi ase ntunde ya kabere omuremi Kromosi no musae okurugunga Tiberius kurwa senseme yega ya itumbe oyo okora oburemi ase boigo agendete kwegendereria ase obugima bwae na boigo nintaite kukwana nere na gusanga monere ende ritumanyi alia ale imeyo muroburi boburemi no bonda ase take ya bono iga tutaite kumanya ngangikeria asimegete ase tukulere ni gutuchukwana amangana ya matunda naro type kwenda setukule ngoto kwa na amatunda passion fruit nanda yasmekire ase greenhouse tuchikomanya na seki Tiberius yasmekete boigo igoto bwache ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bana utomera SMS ugetera sena mbeyera ase screen ya ogabo ende tinya ko batogusanga ase obwamo igokora mbwati enda nyako bangoranga ngi Tiberius yagenda tokora na boigo torolenga nkia okora igo bono ndiga teke ya bono ni gonda ase greenhouse ya Tiberius tiganda aranga ngia enda tokora kera ni muroche galia asaga aste kunya gusibera matunda yukero maite passion fruit ni gale akoranda no kuranda kulikuwa ego ikoya sibere buya ende nali ara kwa amatunda mange igo mbwati to basikoska tunyako batogusanga na ukwana mange igo Tiberius Ebango morali. Ndoche na ikirega igase inondoche nga nigo more wer kabisa. Iga iwe nkaga no. Omwacho mulirele na ndibura nabatebya nga nigo twasoire ase greenhouse ya Tiberius. Greenhouse yake nigo kimogeti passion fruit gati melibinde binge kwenda siriti kulya nigo to kwa na igoro ya passion fruit na matindogoro. Amatindogoro asimekire ase greenhouse. Twabere to kwa na igoro ya matindogoro aliasimekire kawaida mugondo. Kona siriti kulya nigo to kwa na matindogoro ayasimekire imega iga ase greenhouse ende to manyenga nasi kya usimekwa ase greenhouse. Nande mbiya kibororo ase usimeka matunda ase greenhouse oyo mto Tiberius kora zotebya ngo nyuma taragendera tambe kora teyo murigeria ainingo nande boigo onyare ko bagotebya nga nindi wacha gite usimeka matunda ase greenhouse asa malia tankoro ko Tiberius mauncho apande mama etuna Kromosi kilimo biashara asa mangana yo boremi na chagete karera kilipono iga inkombe keta mangana ya matunda nyakoranda ase greenhouse ase matunda yobugite ase greenhouse kera to anjira ne nande omurigeri na nyaruche gabwa ase screen gabu na nyaruche buna korokana amatunda nara yo mancho murigeri rigereti kora matebi yangu nga inkige kuira gusimeka amatunda ase greenhouse ngikelia ko ngusito karanga tugoya simeka ase greenhouse litangani amatunda keronya simekete imeje greenhouse okwa makwa ya kwa mabwango nanda gokolibuya nande komenta no kolibuya no control amarwaire na medudu elie kolie matunda ne bintu binde isiko ngonyara ole ko control nani gotanga ndaisi kine kiagerete nkachaka na ndebo igento kende obole mingonya go change bole bono nantu abasai igento keliwa training go chakwa kebeka age abanyakenyoro barora na ubacha banyako baesomi unakoroka Kromosi na nda wangi mbatete kumanyenga Kromosi kora tebi Kromosi oyo ningo Kromosi ningo Tiberius ningo na nena kia kwanda no bulemi Tiberius ni rietalia na riekebanda lakini Kromosi ni rietalia biashara ringo kolera bulemi bunora igole dukonyeli kelie tagete nanje na boigo ine rinjerere raisi Tiberius ningo somereta mangana yo bulemi gose negento kitu oanchete tugo kora kuro moyo obusayo ekenegento nganchete gukora kuo moyo na ime kurwa nkoro yane nande ninge somere take igono korte kosia mangana yo bulemi ninya koreta mangana yo bulemi bonti yakwira ni asama tunda yego nyara ko bagoto tebya nga ekero litunde ligo sime ku passion fruit kora tebinga kutuirange process yigocha gocha kurwa soko nyore ntetere onyire usine nasali onyerete greenhouse kora tebya ngora gocha to era sobwagali amatunda akera kwanya nyodire kwachira kwa gurimbusiro yago okonyerente kigwe kire mwagoga amatunda yego komera kwa eko bwate gasien kongu kirabo to komera kwa eko gasien kongu okobeka macheliko onyabugati arafu leta matunda ali agonyabeka ime arafu nyatike paka mambi gokuba konyora atire kera atire umaye gocha konya orosiene nasali yago wakepe dire mite yamo obotambe bunoragani onyesimeke tebera sige ntongere ntara koigu amatunda yokoreta nali okurusie chira lia munga metalia atobire otogotiriko gose matunda ki
okwenda gukora embusuro embusuro ende yonse osina bokorenta yago otua matunda aria akorete buya omitobo tu obuomi arafu makanda kusimeka kobwati igo chindara cheime na chicho gotogotiriko ne chicho go chibeka macha muliro ime egere ani ya egento kero bagata you break dormancy yani oko oyo komera ene lyara chabineti ekero atire mabwana kwanyareta gwachaga kuna kyo kunyasimeka twere servia so bwagareta ibere tune story totebi muna kuna litunde ligo simeka ase nasali na kyo kubeka ga seed kali na kama kora twerera so bwaga kera kwanyarentre ogocha kwago opima sale mite yamo kera kwanyapimire punoro chegaiga ureme watama kindi bya kabisa wakabo bopedi ani akobo bonjere ore inche yamo gochinse oimora amache kera koimoira amache arafu makopeka kambusura kwa kama kame ugusiare bono kwa ugusiara amache mambe marako kakora chiwiki bere yero konyora atira meldire arafu ochage kunyasiarira amalio gone binto binde kera atire matukalinga kobera se nasari atarabe ku mugondo na bako ani nasa na bako ira chiwiki sato arakidio kunyatika bakatwara matane bakatano okobara aina arabero ku transplant onyaire mugondo igo na ikechi wiki sato ntare kama taya tano sita aitaraba kurate yango chita ipichiroro cha passion fruit kera ntuma itenga sema chumulira ase matunda yiga konyorole ngana chita ipu au nanda sita ipu ichiga konyorole pa matindo gora ya konyora yandara mamwa kurusko kera tobire ayanda ba yelo kurusko ayande naroro akwa ngona chinsemo cha Mombasa ali akonyora ale yelo batyo konyora ale ikisanda kya ikirikirito kora totebia nkunga matunda ya type echinchiri chayo manyete nje kuligana na nje chitaipu maite nibere chioka ayanya kuranda amona ebyongoteri ebyongoteri na aliande akobeka abayero isikura kini ayagansi migete na aliakoba aina alibona na arai ana alibisantale igo bono ukwa makwabo kubwekaine gosingine kyora kompe ukwa makwabo ayaiga akoire space engera kini aliataite space enene ene reta baute koba 70 ibere lakini ukwa makwabo na bukubwekaine ukwa manokomo bono kora irania asa matindo gora yosimegete mugondo gaiga aikire chiwiki sato abeire bono naga niriko ba transplanted gose aikire chiwiki sato gose aikira matalia tano bakasita bono natakire kundu ase greenhouse toira se process yango nikia kora process amatunda ayo litangania pedi greenhouse wikonyero se greenhouse ime tokorusi sikole ntema ese njo konyarusi sikoko konyarenta maiga konyora aumire bono kera berreigo okocha wake pedi yago epedi ere mita yemo egento gekora twanya beke mita yemo na lyo konyara konye manage no nyokwagera ukoburukira na bintu binde arafu amatunda ayo kwama ese pedi ye kwa pime mita yemo ko che mitende kwa kunye bitukura kwalento boyo bwenkoko kwa burukani kwalento boyo bweduka kwa burukani kwalenta libu keigo kwa burukani arafu kwama konya transplant maragoba na lyo ataume kwa tayire ngangu burukani oruboyo bweduka kwa burukani oboyo bweyenka kwa burukani ya nelibu kora tayango chisababu chikogera okuburukani oboyo wiga oboyo bwechingoko ibobwata madini ali igoro mono ko bweduka na nde binte biga ibitakete oboyo wiga oboyo bwekerero esenge joboko bali igoro itoko burukani agere twabutora ali yani e cost ye bintu okosimeka muko ekine kigakogera twaburukani twakora nelibu neryo goita makonde ali agotoka so bwe boli wechingo na bintu binde na ndebo ngoke iriri acid era seliro kene kigakogera egentungire na kuango igekerna kwana na abamanyi bebe bamangana yoboyo mbaba gonte byangakero kwobe ko boyo bwegenka nega niri mono sana so mugondo kolende litukoli kwabe kanigo koiregeka uchikonya ko producer madini ya chiko konye kemerikeli na bora beke bono iga eche konye kemeri ucho simike around ende tali bono iga ayoro chingama kero kobe ko boyo bungo konya ngomba konyete litunde liao egento gekogera egento gera bago tebigo yani nalio oboyo obo ani oboyo obo nalie kogera ani kerota geto bwago okora borosi e process nero okoboineka kolente kunia yesmiti obekeme kwa boimorera mache kwa boto okolente chiwo mugete njira chikolenta obwa bere ready lakini obolente korwa se enkoko base ngombe iboko irenga kibake season inde ikine kigekogera igo bwate process yende obone to kwa bobekamo kwa boimorera mache kwa chubwareta makonde gete ya koleta makonda ayu osia mugonta luchikoli ebimerie bono na
kigekora twabe karibu nanda makondo ali yakwe nanda abo boto ali narago konya kubutoro obwoyo boli abwaba tebira senda kubuna chake for example muntu nari utugete chingoko gusagasa abwate ngombe kila litu ko rusienske yae gosorusie kwende ye chingoko oreta bugonde rusia ne ngongo nega ne iribo iko gosabwa na tukora buina ka kwanza auta kero ura buina ka kero gosiara lio kana bo ko irengaki nande mbora toba na bo ko bugata orende bo sambe kemeli ekinde kigeko kara lio koreta kigima na bo sambe kemeli ega ne iribuara abe ko bwara toba kabisa bete ani process yeli kibo kunya ko toba mugondo iga kunya ro sambe kemeli galentera maro iregete na kire kara twabe ka bwa toba twaborosi twalenta libu twaburukani ara toma jakakora twabalenta bekine kigeko kera asobole ndibwe passion fruit buna kwaburukani oboyo igo kwabo bekyo kwatairenga tokorusia kemelie keisiko okerete maiga oika kebe greenhouse na ndo mego simeka se greenhouse kwabe kiro boyo boli wacha kiro simeka bono kora tatebyango obole ndibwa bene bogo cha kurudi tukolidi tangani kwa simekaga kera kwanya simekire obole ndiyo botangani kabisa noko o mache kusiara mache maambi marakoba kogokora amatunda ikera abwatire arafu egento gekobati next day wakobolera ndiro konyara lio mete kokera wakoboleire kwagendera kagusuka kego kwanya rentero bwo bokoro ku DAP kwanya ciaregere abeke amato amaya korwabu gwasiare bichuni korwabu gutira gwacha gwasira koraria ngere gosicha kwa renterio go ciare bisicha kwa korenterio go ciara amatunda ya maya gukina ngora korwabu nabo kunya ko cherra mato abakurusie bi sababiri bire extra ine bintu ubona korante byangu watebire buna nobole ndibo korekana no takire go ciare bintu ikwenda sa matunda aiga nimetinyere ngakoira osemia kerenga aba aroka na achakire gusicha kironya simegete ma ka konya simegete ko chakira litweli mabaka emetinye tato konyora ngere kobeka bono bunaya bere metinye tato bono goiko mutinyukane ani metinye ene abeira keregenta korwa amatunda yabuna liga kwatairinga akoire metinye tato achake koroka nyu gusicha buna ya igariga igona metinye tatabwate aligere tiene no kwa makwa ekuruga igali tukolitangane gwate bobulindi buli bokorekana butambi okuganya korante bingo litundeli aboto bautu boli tundali smekre greenhouse ni litundali smekre rie greenhouse number 1 liko ira matuka make kwama nande liko kolibuya nande to apart from oko kolibuya nande ngo korali ngo barama amaya igotebe matunda ali greenhouse gakoba maya na nabwate advantage chaimbi yakwama kubwali ali school nande riko irenga kimwakana lakini eriga mitinyi stokonyora lia kolire kirege kono kora bwatera gabuta iberia stragenda somotimoka ke gutochkwera na sense muyende yakabere dushukwa na mange na ntuju kusanga mange igoro yobule myobo igabo ya matunda anene mona matunda ya passion fruit ayemuka ntase omuntu itobuna amatindogoro igo mwancho moriere lia aina rutogenda kusanga kuruga iga ase greenhouse ya iberia so yuma yukante na chromosi uyokora olimi au konela setulere nigo togenda tukwana igoro ya amatindogoro nabo nyako bagotebenga litindogoro nkirije kwirira ase gusimeka ase greenhouse nabo igo litundebyo obuya bwae mboro byobo igo tubate ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News nabo na wotomera SMS wetra sena meyo era screen ya ogabu tetara rasmo tukumaka kego ngwena natuli Ndizi TV ubwenso bwumugushi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogushi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Wima Electricals and Electronics
ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorani ao asamangana ya maiso na konie birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi weyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na buku bakire simi ase namba enoti ya yemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Nando mwacho muri na sentunde ende akabere aswasaire asomoroberio yigabu bali minobonda oita astoga netoko sanga kuruga iga asensema ya itumbe eyireme yabo basi igoro yobole mibwa passion fruit asensema yigantu bwate omolimitu omusaike gimokoro kutiberes oyo enetoko tosemya na gutumanya mange igoro yo passion fruit eyes mekire ase greenhouse omwacho muri asama tukama igantu abete togo sanga igoro ya passion fruit eyes mekire iskalia na botambe buno rasmeke no yegesona kiago zosmekando simogondo kwao konda sema igani gasmekira ase greenhouse enetoko ntokoranga obuyobo gusmeka amatunda ya greenhouse naralia ya nande asaba gusibaita bange ntuma etenga passion fruit na bogo simeka na buli kwemeli no yegesona onya kolirandira kolende asaba manyi nando boli miwekera nando munatoka taba oboli minobonda nigo agosimekwa imeye greenhouse endelio onyore enivo echiere toro kera resto ikire nigo tokoro oboli mi esengencho yokonyora chibesa oboli mbwabeire gas mbuli bo chabu na ende muna nabere nkubateya asama tuko amagega igo bono tigatebera sale nako bagotebyanga ekero ni etimo gondo kwa igaiga nindo chikabegete chichuba nechichube chiga ndo chinge chibwata mache ndaitara tutebyanga bunurige mwancho muri screen yawo gabu noro chichube chyo bona chibekire gabu chibwate amache tigara tebyango teberas kara tebyango nga chichube chiga ni chagaski chichube chiga nkonya kerote tukobekera amache esengencho nanyora tukero gosiara ne gwatalikan elito delirite ta amache nanda amache esengencho bolemeru bwa amache nkarotikambe ke chichuba naimora nande chichube chigana kero koimora no ibo boyo na boko bekero roro kwa burkania amache kwa beke kemerkia nyora rais ekinde kikia gareta nkabeke chuba lakini yo bota amacha mangera bakoli kichi triple line habeke akole igoto tebe ninjire yende yo kora irrigation yani yo koisibalira amacha sekemeli yo gosiara amacha kemeli nande naliyo gutumika amacha make ikero kobeka gutumika amacha make bono muna maiga na gutumika amacha ibuju bibere nande kobekero obuyo no kobekeraga gwetera secho beyo kyo kobeka obuyo kora tebyanga secho beyo echo beyo oko ntobate kepimo akachiko kalio kalenda kachika kaga kege sukari na kuogo pima kwa beka ime kwa imora na amache bwanywera ko utaka kubeke lime no gocha kwa beka alafu nanda ma roire na rora nyore kera chakire kerotete goita no gocha kwa bekera ga kende yonsi akemeli kianya nyora gwetara rais ikine kigekogera na beka
igole na century igale teliengia igo chichube chindo china chiro chinchibwate gasi singe chitebe somole myosmegete ata ite specifically abekere litunde liga amatira usanya bekira ubuyu ika gusiara siara none kemerige taga ni na ki weeds bono mbuya beke gali edinywere gucho na ndikero ko bekire chupa tuliko samba kemeli tuliko samba meli kemeli ekinde kara twanya bekire chupa na hande bono kunyaruri ko ibanga amache na poko teba kemeli ketete lita yemo amatunda kale 200 oma etio lita 200 kale 100 kwa manya niki maambi ngoja ngobeke lita yeme kemeli kete yago konya kwa manya ne kemeli kete kyanyora macha isaini na likego ko libuya byale ngana ikine kigeko ga yo macho mulia kwa igure rende buna ekemeli gekerekia yani gose gutumika ichuba ere ya ase ogosiarira mache na boigo oboyo kora tebyango Tiberius ase ekemeli kigakia passion fruit oseliton litindogoro buna tumanye tintu buna bausi ase litindogoro liga naki okonya kabako gota amaroire kia gutokoro na naboko nyarako goto gogo tolenganire matunda ya fiskal na ya smekirema nikiura nyakombe in terms of amaroire ande boigo na kiara nyatangi amaroire ngorra mono amaroire maiga ase greenhouse maroire tako mange ase ngenjongo ngoro stolerira ba twali rwali toma ngora toma kusimeka lakini amaroire narago chabuno pokendu na amaroire narago chale ntu nebichuni mbire birabiko rubna fits biko chabyanyu amache aina amaroire akobera mono gaiga lakini kole skali amaroire na mango konyora gocha agocha amaroire ino nyako gote nando na gote ngana kia gutangu sana amaroira yu akolentu ne bichuni na makonde ayu lakini ata itamalioko amalioko nara rubna ye bichuni na rogo sialera bose bono mna jenkolete ma amaroira ande naro kolenta wasimeka bono nambegete obongendo boige bichuni mbero liba bigo chikoliri tunda fie change bya chase oko burukania bimeli ngo mega igana na bogo simeka imeli kera aro nindo chino simekete chinyende nande gotatika chinyende chibuna ande mpuya kwangira ne ligabu kera buna gwatebire ko simekete kemeli na bakonyana monto gasimekete bituma na bago simeka chinyende nsa wese chinyini kajani ta simeke bintu nande bigo compete kurante byanko nande nkiura simeke mega gotatika chinyende koruga insega na bogo simeke getunguo kia gokonya asinge lera marwaira ichoire ntate tutumeka malioko mono iba onya gutumika muri gusiarere kemeli okorenta gusimeke getunguo na bogo simeka chinyende na bogo simeke yarare egere amarwaire akokonya kuita marwaira ali kine gekora na komenta na iga singe jigiri na usikere ligo liri kogu to konyara ko gotigali bagali raire iga bogo ikonya koro bonjore bokense kuganyerte litunde lirive to banjara kine kigekogera na tuavika beko komeli konde boke na macha ali ugusiara taenda asara egera atumekerani kine kigekogera ase abantu bagose asabalire baitu begeta sen candies tiva tolgire chikurusko gali mbaroche buna greenhouse ke korakana buno begeta matunda ayo nande buna korokana kura batebya ngon kiye kwirira ko beka greenhouse anne mono gusimikira matunda mata banta bange ko greenhouse wara it's very expensive go kebeka kura tebya ngunga aye nkikwarengera chokaranga bona tigambe ke greenhouse kichigo nkonya sa matunda igintu kiagerete ngabike greenhouse asinge njobo gimobo bokunya guchenjia mbigondo jaito yakeire nkarora asaka yali kopa amatunda ya unanya simikete maiga kwali kunya simika iga no morabo mugima lakini nkanya konde sinkanya simika se greenhouse ubuya namba one greenhouse bintu biko kwali buya biko irenga kienyenye mimigondo ya tokereire na maliogo ani nonya maroire kunya control indaisi ekine kigekogera iki kiagerete ngabike greenhouse igo komenta na igo nigintu kelina akorete nkatema gukebeka nonyo munya kinyoro dabo mungino mito orora nali agutwaro moyo na mwana ndo tagete nere atwaro moyo ase nsemo ya passion fruit kere kintu kibwatu buya na ndo bobara mbombanya komacho kora tebyango ubye amatunda ya machindogoro na nemono okonyalengani ucha se greenhouse obuya na magwani faida kwa be nyingi kironya simikete me greenhouse akobeka amba ibere akwirenga kienyenye amba isuto amatunda ya kironya begete ma na bogo nyarko control buna chinyoni na binto binde no boibi ongo siekerore obuno buya number 1 no buya kwe nkagerete buya matunda ya ganya koranda na sobo bemboro byo bogo toka gaigo gosibo bemboro mbwanya ko boro obobe ndrora nyore tutebuna part of challenges chiria yugwetera una umulimi ugosimeka passion fruit ase greenhouse ni amache hata kita macha mangi
bono kwanyora litunde limo konyora limo liamire linde ndira masinge limo lianyora tamacha mange linde kanyora nambai na nekento kende kero konya transplant nara kuma kuja kulismeka liamira nelimo konyora linde lia tangane te liachire liatigire linde mai komenta naigo greenhouse kere ligo kusimeka muntu to kuja kumata isikali ne lia greenhouse ne lia kera te ne lituna tena herigali ko emeli no nyoro sana nchikoli tali ko manya ligo eki ino bugo bebo ko borro komenta naigo namarwire nara guchiacha utabangeti eno nye virus ya samba bono wachi koligili no nye lio ekine gekora nekigekogera nandi ngira tebi goro ya passion fruit ekero kore ngani koro gusimeka bakabona ikiriga ari mitinye iga itatu egento na gotebia matunda iga nabwate chibesa nande namayari nande mbwanga kwama nande mbuyaga kori class cream ye greenhouse konya kombe isiko nande ubuyo no bokoko tumeka tali kutumeka boyo bonge maliogo mange toli kutumeka na mache na make nande kirale ma ni space injira nero kunyabanga tenge buna lyo kunyatika randa andons akolibi uno bubu yankagerete Tiberius kerondigerete greenhouse kiao no rosarosati asto gwete metarogatia ane garanga bwateri garake na buna gwatebe megondo yake ire kolina ranga ligari nerigare asiri gari lingo bekoli kende elige nenjera nande litunde ligakera ligocha ko ligaste ko galea gocha relia ti chenjere bono goikotiga soko tacha to kunyara ko tacha pedi igoro sengenje gochikoma onyore ya saliri kemelie ki no ekero gochiko keburugera go kiagera no ekero gosiara amachi tali konywera buyo ekitoro serete chenjere tiga gwetera iga uno bobu yagwae no ekero gosiara nebe lioko iga no gweta gwasiarera ase kero monta go soy greenhouse bole ndimbole boga neri go korugo che greenhouse mota ukere kero kurukuru sku galia no bwente go sanitize no bwente go bole ndimbo igoro mona elinde to affect kemeli kere ase greenhouse na igo ntaite go kubuli itunde lismegete ga ase greenhouse ndire ndibwa to about kera ngo nyoro no ni chinya chi greenhouse nchiro ne chi skunchiro ne na matino ndo bwate sample ye ama tuda aiga na magone ayi greenhouse ko nyara manene na alia mukondo nyara make na handa aiga ko bale kera ni ama tuda ayi greenhouse ta kere ko nyani kwanya pe machikiro wisi ko nyabika chikiro ko nyara le chikiro chire chinyingi ina re tabauti erororo nande kera egente ki kwamboli ribuna ani ko control kero go soy greenhouse me gento ke ko gera eko bwate ne kemelios megeto kemeli ke ko sensitive sana ne nyanya yoka nyanya watermelon lakini bimelimbiro binde bire bino swa bitagwate shita bimelimbiro bikwerwanira nande mbire bitali kwerwanira ero gende to tebia igo ekero nkoligere liga iga ebe ntumanya tengali tindogoro naturally go ikoli sibere elinde linyale ko bali ko irandira ko ganda na ko rosia matunda mangi kora tebia ngo is it expensive go sinere expensive go koleta chi ebichange bigosibera kusengo binyorura so bwanga ibuno musaye nando rumulimo yani kende gianse no gwetoma ne bikongubire ko binyora lakini egirena usinge bwato muchoko eto konyara gocha gusipera bintu buna iskama koma bintu binde goikonyare okonyara kwalentera maruire ma nekege kora twatumeke binte biga na chiwaya na bintu binde iga se greenhouse strictly obana tukutumeka chiwaya chiga obana tukutumeka mangana mama chingoli chirija Chelito kama konge nande sengenje greenhouse ko renka kientambe nande chigoika ubeke bichanga kwa bigeteri tunde around here mamende ko beke watermelon ke changa ngeli tuligo cha gochonya kolema onya ko disturb me greenhouse ke gara twatmeke bintu bigo ndumu kidogo ona kora bwatera gapte bi restaurant asoma mukakiro to chikwera sema ya gatatu tushokoro murori igana so chikoto kwandra ko tabia amange igoro ye passion fruit igo bano mwancho muri na raita gande osanga kurumeka iga ase greenhouse ke Tiberius hasa neto to semia igoro ye litindogoro elismekira se greenhouse miyo murobule bobole minobonda oyogo chira botambili tukole chimatatu tinsebere chamagoro basto kwana gusanga mange igo tubwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na mwana wotomera SMS wetera sena meyo erase screen ya ogabu tutara nasoma tumokakego ngoira natuli
ya bu television ya Ndizi TV bono na bukura y'ubunchori bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe erango yeksemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komentekana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yotora ase chimbero chogokoretera The Milimani Academy eyene skuru yekerero erasomo chyo Milimani kisi bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo nukta isano Korwase Junction ya Krista Marian. The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abarimu banyorira maigerio yekirengo kya igoro chigari cyobosombi nabo igonerwe cyaya mubaso na lunch. Ebisieri byaito nigo bigoire gochakira tariki ya 25 cy'omutyo yoyo asonde bwensi yoraganye gotarira nakorata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie. The Milimani Academy nigere igoro bene tariki ya 25 cy'omutyo yoyo gochakira chinsa ibere cyamambia. School fees yaito nigere yensekegima rikia omwana obono ase birasbiko bwatya eklasi gya playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekya grade 3 asamanke akesimi ase namba 0714038433 gose 0715362175. The Milimani Academy, shaping the future. Obole mitugasti gukwana asiri tukolera no bole mibwa matindogoro aya smekira se greenhouse nastoga netugusanga no bole mitukuru asensemo ya itumbe egere me bunge ya bobasi asande to kotosemia igoro ya matunda yega nande nkirikega nirie asa matunda yega ekerali ase greenhouse tugote ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wana wote mera SMS wetera sena mbeyo era screen ya ugabu elo tusange na kwemanya mange nande bo igo onyogotate kubwati boli nilese na bogotuma go sende tena ko to ko ile ase sidi tukolera rero sebera sino mumanyibwe binte biga no ega ko bisimeka tali ako bisimeka bosaigo no mundo somera tamangana ega tiangara tutedia nga ase eri tindogoreri na kyumunta ko aramanya ngabona litundiria bereri liuchukubeka osiri kira matunda ali amatukali liuchuko kubeka matunda tebera skora terra litunde vera lia ikremetenyi amara litunde ikremetenyi etato enu sugabo ochareri ale ntobo ntobono bunobo oboiga kera kwaro liraiga immediately okwenda olikirio kolia lia ebisicha osiale kera wasialire ebisicha ebiegere limenta kobeka ebisicha libeke ebisicha binge obuja bwo kosialire ogelie ebisicha na liri gotuma tocho bana muneri libekete ga likabeka iga liri gotuma ndonse kera kwabekire igo wasialire ebisicha igwatiga arafu kama kwenda kwaligi eli obuoya bweni PK wasialira kera wasialire egere lichake korentaki ama dini nara lia konye lichake korenta bugento kenge buna matunda okora liangere korenta ibinto binge roundi mune bisicha obondo morobo chegigisi chankere ndo chegega producer mune keiga ekinege tangani kibono craft wasi alire kineke keko chikiacha ono kora next stick chechikiale ndanga kange buna gatunda okora buna gatunda kalia kake kwama kwenda kwalente elio kolia elio korenta matunda wasi ara kero wasi alire lio geligalia konya lia ros chinyama chinetu kero ros chinyama tu matukomake kugutika matukomake kera lia irira matuko iga kwama wacha kwalente elio kolia kotabi wasi ara inero stage ko bwati kanda kera lia bikimsi chalia cha korokia matunda buna bono amatunda ega amatunda nari ega amake bona na matunda makacha kire gosoka yabe kire litunde liri ngosi arore ama eliogo komenta amatunda kerotete rimenta matunda ogosiale rio kolie bisicha kere ribeke bisiche binge na rio kolie bisicha rikokonya bisicha kere kiabe kunkiarora
ngiaruruka igona na kiyo kwenda komenta matunda ye tusiku ga swali ngake igo ekimno gwantebiri guciara riogo limente mpaka limenta matunda amatunda ngekorokana igona ndi rasmo ciara riogo riogo tobi nandi gwikosi egento gekora twaciara riogo riogo tobi ekera atobere uniform kera abekire kipsicha yani atobere uniform rero gwatweri mambi gukwira no kunyoreria kabiri atobire mambi kwenda nekige kogera nekigora twaciara riogo lipsicha mbiaruruka twaciara riogo tobi egera gwatorokera rituko tari gutuma tinge buna ririria isiko konyore rimo ria atobire ninde ndiratoba ekine gekogera ne reta bauti tebira singwate banga amatunda yaiga niga kubekirwa amache stage ya kubekirwa amache paka karu mugondo gaiga gusa kubekirwa mpakinga kigete goika gwatira asengenjo ikaiga mburateri konyanyora goikatobe tukunyasiara amache kera rituko nande buno gusiara amache amange nande rigasaria goriko bari yani no gusiara amache isaine rigasaria goriko bari giya nande matunda yo agokinera kale uniform yemo nande rigasaria goriko bari nande gusiara amange nande akorenta pada maroire igona kyo kwa manya kerengo kia amache atakire kwenda se kwenda litundeli kerota gete yani litundeli esengenjo teta amache amange nekina tena itokobeke lita mambi maragoba igento gekora twaguciara mambi ekemeria tume ko mugaso kero mugaso akira senjori berera liko bali nyinge ekemeri ngenyara kego susana na maragoba twaciara gia tume ko bugima sengenjo nalikego gekoro ciendagira yae ekine ko twaciara maji mambi maragoba na macha mange aisaini asa matunda ekera beire gwateba ngagwa serero gatobire bono nguchakuru kunyatua tebi yango kerugwa na kioko ya tua naende na ki ago tuna ko bako sino mugi naende ka kioko ya ira amatunda yaiga esengenjo ya maroira ara mango konyora egento ke kobe sigire no sibe ko ba sensitive sana na maroire okoligia na boko butwera moyo kosoligia magasi kwa butolera nege kobuneke kwa butora buyaiga ekere kio mabuya kere gunda kere ntero boruira sekemeri inere njira yae ne tabauti nali akaba isiko gutunjire nde yonse ekero kwa yatule no bwata soko ire chiro kero kwa yatule abokunya ire echire range na nyongura nyaira linde bosongo linde na nyaira itumbe gali linda abantu nonye kenyora abanya ngo chabulana ki akida ncengali tunali kirina usina raigune kirikoba weterekyo ngogera kire na nyore chiro lokali ranga tindi kusumbuka mono na chiro ase gasie greenhouse kia narorenga ni gasie ngonkera machiras mobeke rasmo churu seli mali biri gutaga neri echicire weeds kora zdebi ngonga ngokorore kwe no bwato monto konya diotayo okonya ke go mugondo gai kera ntayo kuntigirando mungno minto na moro kereti nkamoro kereli asenge jana nyore tekera ngonyora ndingare nkamoro kenchira nekina mobekereta chichubecho chopima macho pima halafu naga ikoroche kintu na kiria masaku nkamali chingabeka macha alikero kwa imoiregere emburateko bani mugaswa kira macha itako genda nero gonkonyo kurambwa tesi bintu biri bikebike nero kora malchi abwa seo bekete malchi na kinalo kubolia ngagatiga igatoro chikwa bekira macha rugura nandi no simete sinyende gatiga iga no kore malchi ngaso monta weta century iga aiga kunya tiga igo ani njira yo monta weta kero gocha okorra kende gion sikere maiga nere njira yago kero guciara mariogo guciara machi gutaka korora nandi no akora ebintu mbiro na onye kusipera matunda ni njira yago ane gero tebi goro yo busmiki bwa matindogoro ane mono gaiga ase greenhouse nande na bogo tebera ninga greenhouse ke go begete lifespan ni na kemia kerenga ge koira kemanya ko botabono o tebera mix na go chkobe kega sengenjo to smege to bata chita ipugere chikirina sinkero ge chichuma na ngero kiemete kega kiemete ige koira na boge koira miaka no nyene paka sitaiga kwanyara kia gotire wachenjiki ngora kini kelikende na boge koira miaka basensaba wachenjirisa sakaralio ke chuma no chitikalete ngagirite na boge koira ige life span nganigo nanda na ratabi igoro ya matindogoro ubuja bwa matindogoro ngagirite kero nyasimekete maiga kuna ndu abasai twanchiro bole mi totali gwichafua igaiga kogocha oise gotemo bwe greenhouse tukunyara kogochafuka neli gasalia iri igoro mono ne demand iri igoro mono rera anta wange bali kero bali matunda nandi gotoge kana kero nyasimekete isiko tali gokolibuya kuna kero nyasimekete maiga ako okunyage samange kopwa abuna isiko ono bwo buya bwo
nande wigo omwancho muri ari kumanyete nga amatunda gusama tindogora yaiga amatindogora ni ganga igabwate ari antioxidant yani gwetera litundelia kerokolivia na buli kogena ni lisangulia uli beliterere ndibwate vitamins au wigo aseli tindogora no maitenga ni gotokolia matunda ichindara chime twatuguta ekeyeisiko kokonya chire binte vinge ngokonya chire nonye na mangana lera n'abantu na tebera sakaire bakulikira bali matunda ngokonya chire binte vinge igasama kolia matunda ayega na arongo konyale asemo ya kimubere go health wise asemo ya kamenya kebo chenu kune bali no sera ko batebya libutambi iga matunda inaro akolia lindago konye oigo tebera sana gonya ko tebya nga omuntu arataka konyora akolia matunda go sanyoro go senu kurasule na kiara konyora oyo ntagete nabakonyole senchera yo mtandao esense moja Instagram na account na Chromosi kilimo biashara Kisi Kenya pose Facebook pose YouTube andonsi sura gani konyora andonsi ngotokande iyo mitandao yonse ngotoko yora taganyo konyora omusemia gusoma konya nabako uyo raga ni nabakolika Tiberius no yo nabakolika Chrome aonsi ninjira bakonyora posolike kilimo biashara Kisi Kenya ninje kolenta tebera skanya kolengera ligosimeka amatunda naraliani matanga nikaitocha ketomorogoyo ndoko nitegoro ya amatunda yande angabuna passion fruit batia gwanza arabwate sukali nyingi kanya kolengera ligotaka goya simeka gerno na nabwate na ne ile chisi na ngonya tamani sana anya simeke lakini ni elio koligerelie egere ali atete species ngale na iga yu asegere na usierenke Gona bora kanyonya simeke lakini sikora kilima ako ile species nene inkiora tebye umbolimi goyo utaite koja simeka yento na motebi oyo utaite kusimeka matunda tika babwate robole miyo goyo matunda babwate chibesa bole miponde wensi babwate chibesa nande bai gerobole miyo goyo kerero wasinge njo gutumika chibesa chinke amalio amake kwanyore amatunda mange nani faida nyingi kireke na motebi somo saule iskali nerabe kagotema ngana oyo engana yawo yo mwali go chasumulire lingeta seni yetu kya Ndizi TV ne liega indona motebi na abe ga kuligere liye bipindi bya Ndizi TV na nje nabona ngete kunya kuligere liga na YouTube kwenda omweli gweli tukobe ko goisoma kerio korra na gwa kebeka kera lituko ukerio korra kwanya go getema tobo akende kyonse no gotema na nje na ngete buna ko gonya gotema bune cheche akanyara bya kolire nakiri kinate yumo sauli skali gasinchi yande tigabe ga koirwane renjera yobolemi no bwe gasi yoke tikaleta sebona asoma tukayabona kinabe ngomate mbiya mono sana Tiberius aso go basemi bo yiguru ya matunda ega ya passion fruit usama tindogoro unatonya ko batokwegera kurwa sola matindogoro ye greenhouse tonya ko batosanga mangi nande uyo bwate ibolio na bogo mubolia tebina wago toke mtandao ende nanche bwana boko mbolia si mtandao ya ne wasabo igo asi mtandao yizo ya Ndizi TV na boko bolia iboli diao igo wana mbiya mono sana Tiberius so ikenga kiende naende kiliya mono sana mbiya mono sana mora igo wana omwancho muri ya aina to bwate kurumega iga ase greenhouse ya Tiberius asas megete amatindogoro aitonya ko batokoranga ubuye bose meke greenhouse ya matindogoro ko igule ngamarwere tari gutokororo ko igule buna amache ni go kuimbora kira lituko igo bomanye mbere kwanyora asagwe senchera ya mogo sa senchera yende nande twanya ko batokumanya amange nande wekenga kire nande lituko ni chinsabune cyarero ni matora ko rumurobere yoga tuwate semetanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asansema ya YouTube Ndizi TV News na nabo tutumira SMS wetera sena meyo ira screen ya ugabo igo bano nyogo tete ngutare bakamugondo kwao anda usasa tukete yao ayo nsiniga wikirani kwa ekero wantumire SMS wetera sena meyo ira screen ya ugabo osina bogo ntumira osina bogo ngote asemekanda yani page ya ya Facebook una Mildred Momanyi ende likuna kwa to kusanga mango ni kubwate liboli ndelyonsi anya kubwate kendi byonsi byote nganoka ni libokwanira nabo ntumira SMS zabo ende kusange na okwana mange iboro yobole myoboiga wekela kenda ndili tukonisi samye cyalero bye bye